Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita tengok pula isu ni. Kita tengok, kita dengar, kita fikir, kemudian cuba kita pandang dengan lebih dalam. Sama-sama kita tengok dan kita fikirkan. Ini dari hal apa sebenarnya? Dari hal bacakan Al-Fatihah untuk arwah, dari hal amalan-amalan yang jadi kebiasaan di dalam masyarakat, yakni amalan apabila kita nak amalkan sesuatu, kita bacakan ila hadratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahumul Al-Fatihah, dikatakannya itu salah dan tidak sampai kepada Nabi. Sekarang kita dengar dulu sama-sama. Datang ke kuburan orang tua, kemudian kita membaca Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah nggak ada contoh. Al-Fatihah untuk orang mati nggak ada contoh dan nggak akan sampai. Imam Syafi'i mengatakan demikian. Sebagaimana dikatakan oleh Al-Hafidz Ibnu Katsir ketika menafsirkan ayat dalam surah An-Najm ayat 39. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Seseorang tidak mendapatkan apa yang usahakan. Kata Ibnu Katsir bahwa Imam Syafi'i berpendapat bahwa nggak bisa orang mengirimkan bacaan atau pahala kepada orang, nggak bisa, nggak akan sampai. Masalah ibadah kembali kepada masing-masing orang. Jadi Al-Fatihah nggak sampai. Begitu juga yang lainnya, baca Al-Quran. Kadang-kadang orang sudah meninggal dibacakan Quran. Orang disuruh membaca Al-Quran di mana? Di rumah. Terutama surah Al-Baqarah, di masjid baca Al-Quran, bukan di kuburan. Al-Quran ini diturunkan oleh Allah untuk ancaman kepada siapa? Orang hidup, orang mati. Di surah Yasin ayat 70 Allah berfirman, "Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin." Bahwa Al-Quran diturunkan Allah untuk mengancam orang yang hidup, hayyan, orang yang hidup, bukan orang mati. Kok orang mati dibacakan Quran? Manfaatnya apa? Tidak ada manfaatnya. Disuruh kita baca Al-Quran di rumah kita. Kata Nabi, la taj'alu buyutakum maqabira inna syaitana yanfiru minal baiti la tuqra'u fi surah Al-Baqarah. Jangan kamu jadikan rumah kamu seperti kuburan. Sesungguhnya syaitan lari dari rumah yang membacakan surah Al-Baqarah. Enggak ada para sahabat membacakan Quran di kuburan, enggak ada. Kemudian juga mengirimkan Al-Fatihah kepada Nabi juga enggak ada. Itu banyak orang setiap hari dari majelis ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Dari mana dalilnya? Dari mana dalilnya? Dari mana? Yang disuruh kita membacakan apa? Salawat kepada Nabi, bukan baca Al-Fatihah. Kenapa enggak Al-Baqarah? Kenapa enggak Ali Imran? Kenapa enggak An-Nisa? Kenapa enggak Al-Maidah? Al-Fatihah. Enggak ada dalilnya. Di Quran maupun di hadis Nabi yang sahih, enggak ada para sahabat kumpul, kita baca Al-Fatihah untuk Nabi. Enggak pernah ada. Enggak ada semua riwayat yang demikian dan enggak akan sampai. Perhatikan, yang Nabi mau kepada umatnya apa? Ittiba, mengikuti beliau, bukan mengirimkan Al-Fatihah. Nabi sudah tempatnya di surga yang paling tinggi. Nabi itu Firdaus al-A'la yang paling tinggi. Yang pertama kali membuka pintu surga siapa? Rasulullah SAW. Kita kayak banyak amalan aja mengirimkan Fatihah ke Rasulullah. Maaf bahwa Nabi Muhammad tak pernah menganjurkan untuk mengirim Al-Fatihah untuk orang. Sekarang semua dah dengar tentang bacaan Al-Fatihah di kuburan, tentang bacakan surah-surah di kuburan, sama ada Yasin atau Al-Fatihah atau apapun di kuburan. Katanya itu tidak disunahkan. Katanya itu Nabi larang. Cuba fikirkan sekejap. Jadi aku jawab. Kalau nak aku jawab, sebab aku dapat WhatsApp, aku dapat Instagram, aku dapat dari banyaklah sebenarnya untuk minta aku jawabkan. Yalah, murid-murid aku pun ramai, sepa-sepa. Jadi aku jawab, mudah aja sebenarnya.
Aku jawab, bergurau. Beginilah. Sekarang apa yang aku ingat tentang kata-katanya, aku repeat semula, aku ulang semula. Apa katanya? Tak perlu bacakan Al-Fatihah kemudian dihadiahkan kepada Rasulullah. Contohnya, ila hadratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lahumul Al-Fatihah. Itu tak perlu. Kerana Rasulullah itu sudah duduk di makam yang paling tinggi. Bahkan Rasulullah itulah yang membukakan pintu surga ketika umat nak masuk surga. Baiklah. Jika alasannya Rasulullah itu sudah duduk di makam yang paling tinggi, maka tak perlu untuk dibacakan Quran, tak perlu untuk dibacakan Al-Fatihah untuk Rasulullah. Soalan aku, bagaimana dengan selawat-selawat yang memohon rahmat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana? Jika duduk di makam yang paling tinggi itu alasannya tak perlu bacakan Fatihah, sebenarnya kita bacakan Fatihah itu bukanlah kerana kedudukan Muhammad itu rendah. Bukan. Kita bacakan Al-Fatihah dan kita hadiahkan kepada Rasulullah itu adalah adab yang kita jadikan adat umat kepada Nabi kekasih Allah, kepada Nabi dan Rasul yang terakhir, yang menjadi panutan kita, yang kita sayang, yang kita junjung. Itu adalah adab. Sebagaimana mak bapa yang melahirkan kita, yang beri kita makan, sebenarnya tak minta apa-apa dari kita. Tapi sebagai adat dan adab, maka kita menghormatinya. Kita hulurkan bantuan setiap bulan. Kita bacakan doa-doa, kita bacakan apapun ayat-ayat dan kita sedekahkan kepadanya, sama ada hidup atau sudah meninggalkan kita. Itu adab. Adakah jika kita punya adab yang baik pada Rasulullah itu, adakah jadi satu dosa? Berdosakah? Jika alasannya bahawa Rasulullah sudah duduk di makam yang paling tinggi, maka dia tak perlukan Al-Fatihah dari kita. Kenapa tak cakap Allah itu maha berkuasa, maha hebat, maha kaya, maka tak perlulah zikir-zikir dari kita. Kerana tak memberi bekas kepada Allah Ta'ala, tak memberi makna kepada Allah Ta'ala. Tentu kita nafikan tu. Kenapa? Perkara itu memang tak memberi bekas kepada Allah Ta'ala. Segala puji dan puja kita kepada Allah Ta'ala, ya subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, tidak memberi bekas kepada Allah Ta'ala, tetapi memberi kebaikan kepada kita. Begitu juga apabila kita menghormati Rasulullah. Ini adab umat kepada Nabi-Nya. Maka itu memberi kebaikan kepada kita. Bahkan Rasulullah juga sebenarnya pada hakikatnya selawat kita tidak memberi bekas kepadanya. Tapi adab kita dan adat kita sebagai umat Nabi, bukankah memberi kebaikan kepada kita? Dah kenapa sebenarnya? Ini satu golongan-golongan sebenarnya yang memecah belahkan umat, yang menjadikan umat keliru. Dan dia pertikaikan, kenapa kita bacakan Fatihah? Bila ke kubur, bacakan Fatihah. Bila di masjid, kita bacakan ila hadratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Kenapa kita bacakan? Kenapa tidak baca surah Baqarah? Kenapa tidak bacakan surah An-Nisa, Ali Imran? Katanya, kenapa sekadar Al-Fatihah? Aku jawab, kalau kalian ada kekuatan untuk bacakan surah Baqarah, silakan aja.
Tak ada siapa pun yang larang. Kalau kamu bacakan tu dan kamu tujukan untuk Rasulullah, tak ada siapa yang larang. Kebaikan tu untuk kamu. Kalau kamu nak bacakan surah An-Nisa, tak ada siapa yang larang. Bahkan jika kamu bacakan sehingga khatam Al-Quran itu, dan kamu sedekahkan pada Rasulullah pahalanya, kamu hadiahkan, tak ada siapa nak larang, kebaikannya pada kamu. Bahkan jika kamu bacakan 3 kali surah Al-Ikhlas, dihadiahkan kepada Rasulullah, menyamai dengan khatam Al-Quran. Jadi apa masalahnya untuk kamu bacakan Fatihah sebagai adat, sebagai menghormati, sebagai mencintai Rasulullah? Jika kata itu tidak dicontohkan oleh Rasulullah, pergi ke kubur, ziarah kubur itu tidak disyorkan oleh Rasulullah, tidak dicontohkan. Rasulullah semasa hidupnya kerap pergi ke kuburan para syahid, yang syahid semasa perang Badar. Kerap Rasulullah ziarah ke makam-makam ahli syahid perang Badar, bacakan ayat-ayat dan mendoakan, bahkan bertawassul. Rasulullah juga bertawassul. Jika dikatakan ziarah ke kubur itu salah, bertawassul itu salah, siapa kata bertawassul itu salah? Rasulullah juga bertawassul kepada nabi-nabi dan rasul-rasul sebelumnya. Siapa kata salah? Jika Rasulullah itu bertawassul kepada rasul-rasul dan nabi-nabi sebelumnya, maka dicontohkan, diambil oleh para wali, para ulama, tabi'in. Bertawassul di kuburan yang terkenal dengan kewalian, yang terkenal dengan karamat dan karamah. Ziarah kubur itu dituntut selain dari mengingatkan kita pada kematian, memberi kebaikan kepada kita dan kepada rohani. Kerana jangan kamu sangka orang yang mati di jalan Allah Ta'ala itu mati, sedangkan mereka hidup kekal abadi. Mendoakan arwah di kuburan tidak ada salahnya, dan itu disunahkan, ditunjukkan, diajar, dicontohkan oleh Rasulullah. Yang jadi salahnya adalah seumur hidup kamu, sudahlah kamu tidak ziarah ke kubur Rasulullah, ke kubur para wali yang terdekat, kubur mak bapak, nenek moyang kamu pun kamu tak pernah ziarah, sehingga lalang lebih tinggi dari kamu. Itu yang salah. Dan bila diminta, cuba kamu cari makam nenek kamu, mampus tak jumpa. Disebabkan kamu datang setahun sekali, cuma masa hari raya. Itu pun ada yang tak pergi pun, untuk mendoakannya hari-hari, untuk mendoakan arwah yang sudah tiada, untuk sedekahkan bacaan-bacaan ayat Quran. Jangankan di kuburan, di rumah pun kamu tak ada masa untuk mendoakan. Bagus kalau kamu pergi ke kubur kerana mengingatkan kamu pada mati. Bagus jika kamu bacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Kalau kamu rasa larat untuk bacakan surah Baqarah dari pagi sampai ke petang, bahkan jika kamu larat untuk bacakan sehingga khatam Al-Quran itu, tak ada siapa yang larang. Kebaikan itu untuk kamu, untuk arwah, untuk roh si mati. Pada satu hari di zaman Rasulullah, ada seorang sahabat. Dia bermimpi bertemu dengan arwah ibunya atau ayahnya. Lebih kurang macam itulah ceritanya, aku ingat lupa. Sebab yang cerita ni guru aku dan aku sendiri terbaca kisahnya, catatan di dalam sejarah tu. Cuma aku lupa kitabnya. Banyak sangat nak ingat, lupa. Dia bermimpi melihat arwah
memakai pakaian yang sangat cantik, berkilau, dan duduk seperti orang kaya. Tetapi di hadapannya ramai orang-orang yang sudah tiada, berebut-rebut sesuatu yang berkilau-kilau di kuburan tersebut. Lalu dia tanyakan, apakah yang membuatkan keadaannya begitu? Katanya, kerana aku disedekahkan dengan doa-doa dan ayat-ayat suci Al-Quran serta selawat-selawat oleh anakku dan disedekahkan kepadaku. Kerana itulah aku agih-agihkan kebaikan itu. Aku agih-agihkan cahaya itu. Kerana mereka-mereka itu adalah jenazah-jenazah, arwah-arwah yang tidak pernah didoakan sekalipun oleh anak cucunya. Jadinya, siapa yang kata doa untuk orang yang sudah tidak ada itu tidak sampai? Siapa kata? Yang tidak sampai bukan doa kita pada si mati. Yang tidak sampai adalah kamu yang tak pernah menjejakkan kaki pada kuburan ahli keluarga kamu, pada kuburan wali-wali, pada kuburan sunan-sunan, pada kuburan para karamah dan keramat. Kamu yang tak pernah sampai dan tak pernah menjejakkan kaki. Bukan doa yang tak sampai, kamu yang tak pernah sampai. Siapa pun jika mendoakan sampai. Sebab tu ada doa yang mengatakan, di dalam berdoa kita mendoakan pada sekalian mukmin dan mukminat, sama ada yang masih hidup atau yang sudah meninggal dunia. Menunjukkan doa itu sampai. Apabila kamu bacakan ayat-ayat suci Al-Quran, kamu lantunkan di kuburan, bukan sahaja kuburan yang kamu datang itu mendapat kebaikan. Bahkan setiap yang ada di situ turut mendapat kebaikan. Tapi punyalah busuk hati perut, punyalah kedekut, seolah-olah untuk berikan pahala pada arwah itu menjadi perkara yang sangat berat bagi kamu. Kalau itu anggapan kamu, bersumpahlah, mintalah pada Allah Ta'ala dan berdoalah pada Allah Ta'ala supaya, ya Allah, seandainya aku mati nanti, tahanlah setiap doa. Jika ada yang mengatakan untuk mukmin dan mukminat, sama ada yang hidup maupun yang telah meninggal dunia, maka tahanlah doa itu supaya tidak sampai kepadaku. Senang aja. Apa yang susah? Maka minta pada Allah Ta'ala. Kalau boleh, bagi tahu pada sanak saudara, sanak family, bahawa jangan doakan aku. Jika aku mati, jangan doakan. Bahkan jika kamu masih hidup, jangan doakan, kerana kamu boleh berdoa sendiri. Buatlah macam tu. Cakap aja, jika aku mati, jangan doakan kerana tak sampai. Jika aku masih hidup, jangan doakan kerana aku boleh doa sendiri. Akan senang. Itulah. Kalau nak kata, kalau cakap tak alim nanti marah. Sebab dahi berarang dahi. Kalau cakap tak faham agama nanti marah. Tak tahulah. Kalau kau sujud, kalau kau tenyekan dahi kau di lantai, tak lama memang berbelam dahi kau. Kau tenyekan. Lagi bagus kalau atas kapal, dek kapal panas kena matahari. Sembayang di tengah panas tu tadi. Dan selepas tu masa kau sujud, tarik sejadah tu, letakkan dahi kau dekat atas dek kapal. Yang paling atas sekali. Sebab panas laut campur panas matahari, itu lebih mudah lagi dahi engkau berbelang.
Bukan dahi berbelang, muka pun berbelang. Itu betul warak. Itu maksima dah tu. Itu maksima dah. Itu lebih baik sebenarnya daripada hati kau berbelang. Daripada lidah kau yang berbelang, lidah yang tak bertulang dan berbelang. Tak payahlah. Bagi aku sebenarnya, ziarah kubur itu dan bertawasul di kubur itu perkara yang dibolehkan dan digalakkan bahkan apabila kita menunaikan haji. Kita juga akan ziarah ke makam Rasulullah tak kala menunaikan haji. Ada hadis yang mengatakan para sahabat bertanya pada Nabi, "Ya Rasulullah, bagaimana apabila aku menunaikan haji, aku tidak ziarah ke kuburmu, ke makammu?" Rasulullah mengatakan, "Samalah dengan engkau tidak menunaikan haji." Maka ditanya lagi, "Bagaimana Rasulullah? Jika kami memang jauh di luar dari penempatan ini, bahkan di seberang laut sana, kami tak pernah berpeluang untuk ziarah ke kuburmu, ke makammu." Apa sabda Nabi? "Maka ziarahlah ke kubur-kubur ahlul baitku." Pentingnya menziarah. Apabila kamu menziarah ke kubur-kubur ahlul baitku, samalah dengan kamu menziarahi aku. Aku rasa hadis itu cukup. Aku pun tak tahu hadis mana. Kamu carilah sendiri. Bukanlah kerja aku sebenarnya nak carikan hadis mana, kitab apa. Kamu cari sendirilah. Kalau kamu jumpa, tak jumpa, nasiblah kamu. Aku berpegang pada apa yang aku pegang. Kerana aku harapkan bila aku sudah tidak ada, murid-muridku akan datang ke kuburku, mendoakan aku. Sebagaimana aku ke makam guruku, mendoakan guruku. Ke pusara mak bapak aku, mendoakan mak bapak aku. Ke pusara nenek moyang aku, mendoakan nenek moyang aku. Dan aku harapkan anak-anakku akan datang, murid-muridku akan datang ke makamku berdoa untuk aku. Moga-moga dengan doa mereka aku sampai ke hadrat ilahi, supaya jika mereka bertawasul, tawasul mereka akan aku permudahkan. Ini jawapan. Bukan sebab hebat, bukan. Tapi kalau nak cuba, silakan aja. Sebab agama tidak cukup sebenarnya. Tidak cukup hanya dengan cakap. Kerana kadang-kala agama itu diluruskan dengan mata pedang. Agama itu diperjuangkan dengan kudrat dan iradat juga. Bukan semata-mata dengan ayat dan makna. Bukan. Jadi, kalau kamu rasa ziarah ke kubur itu, doa itu tidak sampai, aku doakan supaya makam engkau, kubur engkau, tidak ada seorang pun yang mendoakan dan tidak ada seorang pun yang menziarah, walaupun anak bini engkau sendiri. Baiklah, sampai sini. Kalau ada masa, aku akan tengok lagi apa-apa perkara yang sempat untuk aku jawab. Aku jawab kerana sebenarnya aku tengok, aku dengar, aku rasa sudah melampaui batas, menyebabkan Islam pecah belah, menyebabkan umat bosan jemu dengan perbalahan. Sebab itulah Islam jadi tak maju, tertinggal dalam apa bidang pun, tertinggal disebabkan orang-orang macam kamu yang suka
membeberkan perkara-perkara khilafiyah, perkara-perkara kecil. Bukan nak memajukan umat. Di saat bangsa-bangsa lain maju di dalam bidang perubatan, di dalam bidang ketenteraan. Ini dua perkara yang Islam abaikan. Ini bidang pertahanan, ketenteraan, dan bidang perubatan. Itu yang Nabi pesankan. Yang kamu tidak amalkan. Kerja kamu, ini boleh, itu tak boleh. Ini haram, itu bid'ah, ini itu, ini begini, gedebak, gedebu, gedebu, gedebak. Sebab itu tak maju. Menimbulkan kebencian pada umat Islam itu sendiri. Bahkan untuk orang-orang yang baru memeluk Islam akan keliru dan akhirnya meninggalkan agama ini kerana rupanya ada yang tak beres, seolah-olah tidak beres dan tidak sempurna kerana tak kering dari perbalahan. Tak kering. Ada saja yang tak kena. Orang lain semua salah, engkau aja betul. Orang lain semua muhalazah, engkau aja yang betul. Orang lain semua najis, engkau saja betul. Orang lain semua haram, engkau saja halal. Tapi bagi orang-orang rohani yang mengamalkan hakikat, tarikat dan makrifat, tak perlukan penjelasan dari orang-orang macam engkau. Jangankan dahi kau hitam, satu muka kau hitam pun Uske tak ada peduli, lantak kau. Baiklah, aku sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin.